Oke, selamat datang di hari yang penuh kasih dan penuh cinta. Yap. Tentu saja kalian pasti bauni ini waktu torang Valentine. Nah, tapi sebelum tong mulai dengan tong pe podcast kali ini, torang akan buka dulu. Oke? Oke. Selamat datang di Totime Podcast. Oke. Nah, berhubung dengan Valentine. Valentine itu kan hari kasih sayang, toh, Ko? Jadi, torang sekarang akan mengundang bintang tamu. Wih. Yang sangat rupawan. Dia juga korban, salah satu korban buruk dari Valentine sebenarnya. Kita nintau ya, korban buruk atau nyanda, soalnya dia juga menikmati kayaknya ini. Oh, jadi torang ini spesial Valentine, tapi yang torang undang ini seorang perempuan. Perempuan. Yang dari, ta spoiler depe nama, ya, spill jo depe nama, dang. Oke. Depe nama Pingkan. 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 Wih. Dia salah satu. Oh, berarti sebenarnya hari itu membahas depe aib kok sebenarnya. Depe aib kenapa sampai, karena begini, Valentine itu kan identik dengan kasih sayang sebenarnya, toh. Ya. Nah, tapi kebanyakan orang-orang salah menggunakan hari Valentine itu. Begitu lah. Ya, karena dong pikir mungkin hari Valentine itu, kita nintau ya itu muncul dari mana, cuman ya mengarah ke arah-arah yang negatif, kayak free sex dan lain-lain, begitu dang. Kita bicara begini bukan sok suci, cuman ya memang ya disclaimer dang. Begitu. Nah, torang akan mendapat satu narasumber, ya. Narasumber ini memang dia juga nyanda ini, nyanda apa? Takut membuka depe aib. Ya, begitu dang. Tapi ya mungkin yang dia akan ceritakan lebih ke pelajaran mungkin. Maksudnya supaya torang ya, tetap ini edukasi juga. Iya, maksudnya jangan sampai torang begitulah. Iya, iya. Toh, begitu. Maksudnya mungkin depe maksud begitu. Hal-hal buruk yang terjadi di Valentine. Iya, Valentine. Supaya torang belajar dari dia, depe pengalaman yang tong pake belajar dang. Dan dia adalah korban. Korban dia, korban. Cukup tragis juga depe kisah sih, begitu dang. Maksudnya perempuan yang cantik ini, ada laki-laki yang tega bikin dia begitu dang, begitu. Oke. Oke, langsung kita Tak perlu berlama-lama. Kita sambut dengan tendangan putar. Tidak juga. Oke. Kita panggilkan Tante Pinka. Sorry terlambat. Sorry terlambat. Kita ada se pindah sapi dulu di Halo, apa kabar, Tante Pinka? Apa kabar? Halo, Tante. Nah, kita pe maksud kwa, bukan begitu, bukan. Maksudnya Tante kan udah mau kaki balipa ke atas begini dang. Oh, oh, oh. Gimana begini? Feminim sedikit, iya, begitu. Bulu kakinya cukur itu. Bulu kaki tidak dicukur, saudara-saudara. Mengandung, jadi seharusnya kan lebih, nggak bisa begini sekali lah. Oh, ini berapa bulan? So, 22 bulan. Kamar enam. Tapi lia-lia ini bukan seperti orang, lebih ke arah tumor ganas. Martabak rokok dulu, eh. Tante, ini kan Valentine toh. Oh, iya. Jadi torang undang tante kemari karena torang lia tante ini orang yang dengan sadar mau bongkar aib dang. Jadi tante pe gatal model bagaimana sampai begini, Tante? Anggap bukan tante yang korban. Tante nyanda, tante kayaknya yang pelaku. Ini ta curiga tante ini yang Karena ya, baru-baru ada berita juga tuh, janda ada perkosa 17 anak laki-laki. Wih. Tapi tante satu geng gitu. Kamu mau merayakan Valentine? Hamil. Kalau tidak hamil, tidak Valentine. Nyanda, jangan, maksudnya jangan juga torang bilang. Masa kalau tidak hamil, kamu tidak gaul, anjing. Emang Valentine. Boleh pinjam tuh jaket? Semua angin ini ada. Ini apa, semua, semua ada manggoyang. Iya. Obat lambung ke situ. Pasing, coba pasing. Apa sih? Torang mau bahas dulu kenapa Valentine itu sekarang bisa jadi ini, apa, hal-hal yang negatif kayak Tante Pinkan begini toh. Maksudnya Tante Pinkan berarti anak lahir Desember, itu kan 14 Februari. Anak pasti lahir Desember kan? Tuh, mar kan tante ini, tunggu ini kok. Tante, Panggil jo, bro. Udah setengah mati sekali pakai-pakai tante dari tadi. Tante kan, wah. Tante tuh pakai tante, bro. Pas susah ya, tante, bro. Bro. Tante kan ini korban 14 Februari. Sorry, sorry, tante, eh. Ini so Februari ulang. Tante So bilang kan mengandung depe berapa bulan dah? 22 bulan. Masih ada bulan, Makanya. Masih ada berapa bulan lagi ini ke depan. Jadi depe anak lahir langsung SMP. Iya, pasti. Depe anak lahir langsung SMP. Weh, jadi pas lahir langsung se bojek. Langsung se bojek. Langsung suruh mancari. Jadi orang lain kan lahir daftar sekolah itu kan daftar Gojek langsung. Nah, sekarang torang bacerita, tong mo belajar, torang mo belajar dari tanta pe pengalaman. Yap. Begitu dang. Kenapa sekarang? Belajar apa dari? Ini mau belajar apa dari kita? Nyanda, maksudnya kan begini. Belajar apa ini? Udah lagi, udah belajar apa? Eh, apa-apa. Sabar, sabar. Enggak kan, tanta torang undang kemari, for torang juga torang kan mau bahas. Pelajaran. Masa kasih pelajaran pa dorang-dorang, begitu kan. Ya, toh. Jangan tanta bilang nyanda hamil, nyanda gaul, bangsat. Tanta itu ajaran macam ini apa? Adalah contoh. Iyo. Tadi pertanyaan apa kote? Jadi kenapa? Apa yang menyebabkan tanta sampai bisa hilaf begini? Apakah tanta gatal atau tanta memang Iyo, kiapa tanta tanta termakan begini? Karena dari ini berubah toh, maksudnya tanta karena, oh, hari Valentine, oh, harus baku, iya begitu dang. Gimana? Bagaimana? Kali kok kalau so sayang, cuma mungkin boleh dari pa ngoni lain. Siapa mau lempar, Mas? Siapa kita so balik main lempar? Maksudnya topi apa? Kalau so bacerita cinta, makanya memang cinta itu maka top sekali tuh Reki jadi PC, cinta itu buta. Jadi memang Reki, ke mana ini? Ke mana ini? Jadi orang bawa ke mana, iya, eh? So nintau mana tu, mana tu betul lagi. Jadi kita lebih ke ini jo, Tante. Kita lebih bingung mau jawab itu bagaimana. Tante, depe kronologi bagaimana? Kronologi sudah, iya, jelas kronologi begini. Depe kronologi. Kasiang sekali dia lihat kok. Lemparan lambung yang baik. Bagus, bagus. Itu jadi tabuka. Tatawa aja dulu kan, kita tahu mana tatawa berpikir tuh, Mas. Ada, oh, ada, so ada. Tante lebih ekstrim. Tak kira ngana lempar kage begitu. Cak, belum berpikir depe jalan cerita bagaimana ini. Tante, oh, ada dia itu. Ada depe cerita kok begini. Bagaimana tuh, Tante? Soalnya tadi briefing tak belum dengar tadi. Ya, Kak. Bagaimana? Pada zaman dahulu kala. Ya, talalu usah talalu jauh. Ya, usah talalu jauh. Itu kok kira-kira tuh kemarin dulu. Pada zaman, tunggu. Pada zaman dahulu kala. Ah, itu. Kemarin dulu. Jadi kita so lia, oh, ini ojol rupa mantap. Kenalan kata no, kenalan di situ. Ya, nah, sabar, sabar, sabar. Kenalan ojol apa? Ini ojol rupa mantap. Ini ojol rupa mantap. Ngana begini di apa, rupa ngana ada. Kan kita ada bayangkan kok begini. Dia duduk-duduk sore-sore deng sambil minum kopi deng sabatang rokok dia. Mantap nih ojek. Langsung seperti begitu. Kadang langsung mantap. Langsung mati rokok. Predator maksud. Nak mati kata tu rokok. Salah injak. Salah injak. Tadi injak, tadi injak ya pakai selop. Pakai selop. Terasa kronologi tiap orang mau beda-beda toh. Iya, intinya, kronologi intinya singkat cerita, bersama-sama dengan pasangan, kong terjadilah. Cuma kalau pa kita Ndak lah, itu kan bukan tante pe pasangan. Ojol tadi. Ojol kasiang. Nyanda, dia pacaran dulu, dia jadi pasangan dulu. Oh, tak kira. Oh, jadi tante, nyanda, kita tante langsung tarik ojol pe baterai, babi, iko. Tak kira begitu. Da proses aja, weh, da proses dulu, bang, aja. Langsung sini tarabe depe baju. Oh, tidak. Nyanda lah, ada proses. Langsung mari ngana. Mari ngana, rupa paling enteng satu biji itu. Badekat dulu dang, sebenarnya pa ngoni pernah terjadi tuh, apa, naik ojol dang, di perjalanan so bacerita panjang. Mungkin karena tu driver ojol, dia suka sharing depe kehidupan. Ah, ada begitu. Banyak tuh driver ojol begitu. Aduh, so setengah mati nih. Sampai tu dia jadi di rumah. Sampai di gimana? Coba dibayangkan. Bayangkan, anjing. Bayangkan. Bayangkan. Kaki bunsu. Orang dua dekat di atas motor. Jadi dekat di atas motor. Dalam waktu di perjalanannya. Dekat. Dan jadi dekat di perjalanannya. Sampe dekat, baku kontak, masalahnya order, ih, dia ulang. Tapi order, sabar, dia ulang. Oh, jadi berulang-ulang dang. Oh. Sabar, depe cerita apa? Dia cerita apa di itu, Tanta? Sampe maksudnya Tanta merasa bahwa ada emosi cinta atau Itu pertama kata, Kak. Maksudnya begini, karena masa cerita hidup kong tiba-tiba kena sange, kan aduh anjing. Maksudnya kita kurang makan, kita kekurangan doi, langsung kan tiba-tiba, "Aduh, gaga ini mo naik agak." Maksudnya, nyanda sinkron begitu kan. Gaga, gaga itu mo naik agak begitu kan. Ya, ndak. Kalau dari tante pe carita tadi kita so cukup nangkap karena tante bilang tante beberapa kali pesan ojol. Baku dapa deng bapak. Kayaknya so jalan-jalan. Jadi berapa kali tante? Kebetulan tuh itu. Ya, maksudnya Berapa kali apa ya? Berapa kali tante bapesan, dapa pa bapak itu? Duh. Si bapak. Ada barang dua kali tuh. Pokoknya banyak sekali. Sedikit. Cuk, sedikit kalau cuma dua kali. Nah, banyak, pokoknya banyak kali. Sampai jadi memang dekat. Mungkin karena kita tinggal di kompleks yang agak terpencil. Nah ini serius terpencil. Jadi order itu-itu, dapat-dapat itu-itu terus. Oh, dia terus sering tong dia begitu. Sampai jadi dekat, jadi dekat. Ngare ya, bukan kok ini depe inti, depe inti kan. Juga kita tunggu-tunggu banget. Saya kira so ini depe inti belum gitu. Apa apa? Masa gomong itu kita mau Nah, artinya tapi maksud tuh cuma mau share singkat cerita. Singkat cerita tadi mau bertele-tele lagi. Pokoknya dekat kong sampai TTM-an di situ. Di begitu. Maksudnya orang-orang lain kan begitu. Ya sampai jadi. Ih, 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 ngoni dua. Ih, ngoni dua. Ih. Ngoni dua. Pura-pura. Masa ngoni tahu le jaja. FYB, FYB. FWB. Apa nih, FYB? FYB. Friends yesterday benefit. Oh ya, singkat cerita ya orang lain pasti lihat banyak kisah masing-masing toh. Intinya dekat dengan seseorang. Intinya sekarang tu depe malam terjadinya tu ritual itu kwa. Kebetulan kalau pa kita memang duh so dingin. Dingin toh ini akhir-akhir ini memang. Baru-baru udah kencing. Akhir-akhir ini harusnya kan kejadian seberapa tahun lalu. Mantan tapi buru so basar. Baru belakangan ini. Akhir-akhir ini memang kan dingin. Jadi, duh memang, duh pokoknya Kan maksudnya di bulan itu waktu itu babiru-biru bagitu, ada dua gagak di pohon di luar. Lebih ke kematian itu. So lebih ke horor itu tuh. Duh, pokoknya ta inga, duh, cicak kurang da haga-haga, Pokoknya so nintau apa, so memang so setang so pakai. Setang so pakai. Jadi, ya dapat tahan. Sekarang depe yang lebih spesifik le boleh sedikit apa ya? Sedikit, Ini kan, sedikit tante apa kasih ajar pa Sedikit torang. Mengundang. Lain kali kok depe masalah adalah sudah toh orang-orang so tahu bahwa nimbole ini mo tembak ke dalam. Sama orang le tahu tu trik itu dang, teknik itu supaya ndak mo berabe. Mar rata-rata yang ja apa? Ja tasala begitu karena memang so saking mungkin enak sto atau bagaimana kita le kurang tahu. Iya. Kalau kita pe pengalaman sebagai perempuan enak, pengalaman sebagai laki-laki le memang enak kalau Bagaimana? Tante amfibi kan. Bisa di laut, bisa di darat juga. Kita kok malam pingkan, toh. Siang kita Tony. Bisa jadi Abner. Tante ini korban. Tapi kok dari tante pe cerita kayak pelaku begitu. Iya, no, yang Kok terjadi sama suka. Iya. Nah, ndak, dia memang kurang kita ada ika. Tante kapiting. Tante. Memang tante ada belaga ya belacakalan aja. Kasihan Tuhan. Pokoknya. Nah, torang lanjut. Jadi ini tante ini kan, jadi torang dengar tante pe cerita omong kosong tadi. Itu sangat-sangat memberikan torang pelajaran begitu dan. Kalau torang salah undang bintang tamu sebenarnya. Iya. Ngoni begitu so, maksudnya mengaku jo sekarang. Ngoni Apa itu? Ngoni apa? Nya, memang kan so rupa so laeng dang orang pe kebiasaan for Valentine sekarang-sekarang. Maksudnya yang ngoni lia, kalau yang kita lia begitu, bukan cuma kita pe pengalaman pribadi. Tapi ya, di mana-mana saja lagi. Pengalaman kita berdua tidak akan kita umbar di sini. Cukup tante saja. Sorry, tante. Atau Sorry, pica taong, pica taong, so standby bagini dan so siap mo tembak. Pedang, tiga, dua, satu, tang. Padang, sodang jadi. Ya, be, maksudnya itu sekarang jadi hal yang Mungkin ini contoh ekstrim, mar ta yakin itu pasti ada. Ya, kita juga Itu memang contoh ekstrim. Kita tidak memungkiri lah bahwa hal-hal seperti begitu mungkin ada begitu dah. Cuman kita torang langsung lanjut ke ini jo, apa? Pengalaman begitu dang, pengalaman. Karena tadi Epi so buka dengan pengalaman, oh Epi lagi kata, Tante Pingkan so buka dengan pengalaman. Jadi torang bercerita pengalaman saja. Tapi menurut pengalamannya kita ya, menurut pengalamannya kita, kita juga rasa aneh. Kenapa orang Valentine itu identik dengan minuman itu. Valentine. Oh, gara-gara minuman mungkin. Ya, kalau Valentine minuman. Kalau Valentine, Valentine. Iya, kalau Padahal Valentine maksudnya cinta tuh, intinya cinta. Kasih sayang, kasih sayang. Iyo, kasih sayang lebih luas. Tapi pembuktian kasih sayang biasanya dengan, sorry, sorry, free sex begitu kan. Ah, itu yang itu yang salah tuh sekarang. Iya. Bagaimana? Itu salah atau betul? Kita nyanda bisa bilang itu salah atau betul. Ah, sedap. Anda melempar-lempar, Anda. Anda mau saya yang disalahkan. Kiapa ya begitu? Cuman masalahnya begini, guys. Kita mau baceritain deng ngoni, kong ini belum lapas-lapas. Oke, torang, ngana musti jadi Epi yang sepenuhnya dulu. Iya. Tante Pinkan. Tante Pinkan. Iya, berubah. Nah, berubah dulu, eh. Oke. Atau tanta melahirkan langsung di sini. Hah? Hei, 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 kok culi? Tapi, hei, hei, tanta semua keluar. Semua keluar. Betul so, betul so, ta kaluar ini. Coba bantu dang. Tolong, tolong, tolong. Coba se kaluar dang. Ah, kurang dang. Wei, wei, wei. Lagi, wei. Lagi, lagi. Huh, gimana ini? Keras nih hidup. Kurang dah. Keras nih hidup. Sudah. Sudah. Entah kote. Nah, kalau ini kan tuh sudah aman, aman. Nyaman. Ini lebih nyaman kan. Ini sapa pe roko? Kita. Oh, kita punya so habis toh, kang. Tanta lebih ekstrim. Nah, begitu. Jadi tadi sampai mana tadi sampai bercerita? So di free sex. Nah, free sex. Kalau mau bilang salah deng betul juga, kita menurut ajaran yang diajarkan pa kita, itu salah. Begitu dang. Free sex di luar nikah itu salah. Kalau berbayar nggak salah. Tetap salah dong, dapat tangka. Ih, free sex yang salah berarti kan free sex. Kalau free, salah. Salah. Kalau berbayar. Berbayar. Apa itu depe? Lon. Tadi kan mau bilang apa? Kalau yang diajarkan pa ngana apa? Kalau diajarkan pa kita bahwa hal-hal begitu salah sebelum ngana belum menikah, itu tidak boleh free sex. Duh, so berat zaman sekarang. Ih, kita malah penasaran pa depe arti kiapa Valentine itu ada. Depe sejarah dang. Ah, kalau itu tong cari di Google jo. Kita lebih tahu. Kena cari jo. Cari, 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 cari. Pokoknya nanti ngoni cari sandiri lah depe sejarah Valentine. Torang udah bakase kamari. Apa torang udah kasih? Setidaknya dong terhibur. Iya. Torang kan lebih fokus ke arah terhibur daripada berbobot. Kita lama kita mau move on di itu tadi Felix bilang. Maksudnya, iyo, memang ya so bagitu. Tunggu, so bagitu. Kong bagaimana dang nih? Mungkin 99, pokoknya mayoritas dang yang 90-an. Yang sekian persen itu yang, aduh. Apa? So rupa dang so jadi. Apa ini? Yang penting tu hubungan cinta, tu hubungan berpacaran tetap bagus. Minta ya, belum ada sponsor kan. Yang penting bagus tu hubungan. Cuman, onjo torang tidor sama-sama, biar belum menikah. Oi. So, itu so cukup, maksudnya ada di mana-mana. Iya, memang. Pikir ada. Maksudnya bagaimana dang, bagaimana dang for dorang? Ada banyak sudut pandang karena ada yang bapikir coklat, ada yang bapikir sama dengan bilang mesti tidor biar belum tidor bersama. Iyo. Nah, kita memang maksud tu. Takut gue nipi mama bau nih. Oh, ya, kalau kita sudah. Oh, kita kalau kita pernah mengalami hari ini apa, pernah merayakan Valentine ini waktu SMA, Kak. Jadi bahkan ta pe mama beli akang ini, beli akang coklat. Bukan cuma coklat, apa, bucket apa? Tu coklat bucket, no? Iyo, yang Oh, apa kata dia bilang? Palet. Eh, palet lah kata. Parcel, parcel, parcel. Palet kayu ini, palet. Itu for ngana. For kita kasih pa maitua. Maitua yang mana ini? Boya ini. Boya lah. Duh, pe di support orang tua ngana pe. Iyo, memang. Ngana pe. Mo takage apa, mar? Mungkin karena Kenapa kita orang dah setengah mati mencari. Mencari apa? Beli. Jadi kebetulan kita dengan mama sempat ada babli toh, babli di salah satu toko. Kong? Nah, kong mama, ih, rupa bagus ini. Sama itu aku ini kasih papa. Kebetulan mama so kenal dengan ini tuh. Oh. Kenal dengan maitua. Jadi mungkin itu. ternyata cinta kasih. Tapi pikir kita yang merayakan, tapi mama itu yang Tapi sebenarnya ngana tahu nyanda itu ungkapan Cinta lah dari Valentine ngana pe mama pa ngana sebenarnya. Ungkapan kasih. Iyo, iya tuh. Betul, iya. Jadi ya berantai. Oh, gila, dalam So sweet. Ngana bilang, Gila, kita lupa, kita nak Bilang I love you lupa mama. I love you, Mam. Jadi Gila, kalau menurut kenapa kita lupa ya, Kak? Betul lagi. Iya, kan ini memang kurang ajar. Enggak, maksudnya Kita kan memang anak. Eh, kenapa kita boleh lupa? Maksudnya, Harusnya kan ngana pikir, oh, kita pe mama kasih sayang pa kita hingga dia support kita pe pasangan. Masalahnya kau cuma ngana sto yang begitu kau di antara torang ini. Kita cari doi sendiri, anjing. Nya pernah, makanya kita nya pernah merayakan Valentine. Apa? Nggak pernah merayakan Valentine. No, no, no. Kong tiap Valentine ngana apa? Biasa no, maksudnya hari Valentine apa depe istimewa begitu dang. Apa kok gobi? Gobi. Gobi apa itu gobi? Jadi Gila, itu topik lain Iya. gitu. Jadi kalau kita sih begitu, maksudnya kalau dari kita dang, nanti torang baputar ini. Makna Valentine yang benar for kita, yang benar for kita ya. Maksudnya kita nggak bilang orang lain bilang ini salah ya terserah. Maksudnya ini kita pendapat pribadi. Sebenarnya makna Valentine yang benar for kita itu adalah kalau kita rindu, yang kita rindu di hari Valentine, di hari kasih sayang, sebenarnya kita bisa bikin kapan saja, cuman momen yang paling tepat kita bikin kayaknya di Valentine begitu. Yaitu apa? Ini kita pe mimpi ini, deng kita pe maitua. Adalah torang menyisihkan. Jadi ada hari torang menabung selama dari November sampai Februari. Nah, 14 Februari itu doi yang torang tabung itu tong beli bahan makanan atau kasih bantuan pa sapa pun yang kayak macam ada kan pemulung-pemulung di sini. Ih, keren. Begitu, itu kita pe cita-cita deng kita pe maitua dang. Karena maksudnya kita nggak Tidak bisa selalu tentang tidur. Iya, betul, betul sekali. Karena sudah. Karena maksudnya begini. Tidak dong. Oh, tidak, belum. Oh, oke. Oke. Kita tidak pernah meniduri kita Tak percaya. maitua sampai hari ini. Serius ini. Nah, kita percaya, kita percaya ada orang yang Percaya. Cuman Karena sangat orang sedikit. Berlandaskan komitmen. Pertama, tong pacaran itu berlandaskan komitmen. Deng Kita percaya. Makanya kan torang pacaran kan kita deng kita pe maitua belum 1 tahun torang pacaran so tunangan. Deng apa? Tu apa ya istilahnya? Jangan istilahkan, jangan terjemahkan lain ya, tamu pakai kata kampanye. Mengampanyekan tu Kondom tu atau apa? Tu apa? Iya, nyanda, Berpacaran dengan cara yang seperti ngana itu, yang so kurang. Kan yang lebih apa? Yang lebih ada di mana-mana tu tentang apa? Kenikmatan-kenikmatan sesaat begitu yang lebih banyak di luar orang mau lihat. Nah, tapi betul juga sih sebenarnya kita rasa begini. Dulu kita berpikir bahwa apa itu pacaran nyanda begitu dang. Maksudnya torang semua yang bauni juga pasti tahu. Namanya orang pacaran di Manado sini mungkin tidak ada, ya mungkin ada yang tidak free sex begitu dang. Cuman kan kebanyakan itu hampir semua. Ada juga yang begitu. Tong nya bisa bilang itu nyanda ada, oh nyanda begitu dang. Cuman kita akhirnya sadar bahwa kalau ngana, kalau menurut kita ya, maksudnya kalau ngana berpacaran itu yang ngana pe prioritas itu adalah fisik, cantik. Karena cantik ngana suka baku nae, karena suka baku nae ngana dusu pa dia untuk jadi ngana pe maitua. Contoh, kita jamin akan bertahan lama, cuy. Pasti, kita jamin. Karena yang ngana cintai hal yang trial begitu dang. Hal yang akan berubah. Hal yang akan berubah. Hal yang akan berubah. Yang akan hilang Gitu. Sebenarnya, hal yang akan Memang hilang. Betul. Tapi kita nggak sepakat kalau yang disalahkan, misalnya ada begitu banyak kejanggalan yang terjadi di hari Valentine, kemudian yang disalahkan harinya, kita nggak sepakat. Oh, nyanda, nyanda itu karena di hari apa saja bisa terjadi seperti itu, bukan cuma Valentine. Salahnya orang memaknai, begitu dang. Salahnya orang memaknai. Cuman studi kita tahu di Manado nyanda ada begitu. Deng pergeserannya kan so terjadi sampai di motivasi. Maksudnya, taruhlah nyanda mo ba aneh-aneh misalnya, dong dua. Ini dua orang, cewek cowok. Mar depe motivasi merayakan tu Valentine jadi pe duniawi sekali seperti itu dang. Coklat mo kase kong supaya torang boleh dekat, jadian dan lain sebagainya. Jadi kayak So bukan macam tentang yang lebih Rasional begitu apa? Dang, sosial. Apa ya? Tarik. Ya, memang kerohanian kayak ketulusan. Tulus ya, tulus, Ketulusan. Menyayangi, mencintai, mengasihi. So nda lagi seperti itu. Itu sebenarnya juga. Itu kan harus, nah, harus, betul sih. Iya, karena begini, maksudnya kita pernah punya teman dang, dia dari Jakarta begitu dang. Dia punya hidup gemerlap. Oh, nenek moyang pokoknya itu. Dia perempuan. Iya, betul, dia perempuan. Dia bilang, dia cerita pa kita, dia pernah cerita. Dia bilang, "Lex, ngana tau nyanda? Torang di sana kalau FWB bungkus-bungkusan itu su biasa." Jadi karena FWB. FWB. Dong, bukan FYB. Kita bilang FWB. FYB dapa dengar. FW, FW, yang betul. FWB. Ah, FW. Iya, kita bilang FWB. Oh, nah, jadi FWB begitu, dia bilang kata itu su biasa for torang. Nah, itu no. Bahkan puncaknya itu ketika Valentine. Iya. Gila gitu kata dia bilang. Pokoknya ekstrim no ketika Valentine itu, ya karena memang datang untuk dibungkus begitu dang. Ya, harus begitu juga. Begitu dang. Cuman mungkin ya itu kalau di kota-kota besar dan kita nda tahu kalau di sini bagaimana. Cuman kita mulai, mar memang kita mendapatkan hal positif dari Valentine itu ketika kita sudah melewati banyak sekali pengalaman yang nyanda enak begitu dang. Maksudnya pengalaman yang ya ngana tau lah, pengalaman jalanan begitu dang. Proses le panjang. Proses le panjang. Akhirnya kita mengerti bahwa ngana tau nyanda, pacaran itu, kenapa kita mengerti, kita baru mengerti kenapa orang jaga bilang kalau pacaran itu jangan dulu free sex. Nanti ketika ngana menikah begitu dang, itu baru tapuas-puas. Tapuas-puas. Tapi sebenarnya ada yang kita merasa dang bahwa kalau ngana bilang begitu ke orang, orang itu pe mindset akan berpikir yang dia dusu seksnya. Oh, kita, dia bertahan dang, dia bertahan. Aduh, kita nimau apa? Kita nimau bakunai deng kita pe maitua. Iya, jadi dia pe fokus pikiran ke situ. Iya, itu yang dia Iya, fokusin. Padahal ketika, walaupun kita rasa ya, walaupun ngana tahan ngana pe seks itu, nanti so ngana pacaran deng ngana pe maitua, kong abis itu tiba-tiba langsung ngana, contoh 1 tahun ngana pacaran ngana pe tua, ngana pernah sontong pa ngana pe maitua, ngana pernah free sex deng ngana pe maitua dang. Di tahun berikutnya Januari pertama langsung ngana ijab kabul lagi. Langsung ngana nikah pemberkatan dang, langsung ngana sah sebagai suami istri. Begitu dang. Langsung Kong langsung yang ngana tunggu, oh, seks. Tumbe, ketika langsung tumbe. Langsung ngana tumbe. Selesai ngana tumbe, percaya pa kita, ngana akan rasa biasa saja. Tidak ada yang wah dari seks itu. Karena begitu dang. Mungkin ngana akan wah 1 minggu pertama, 2 minggu pertama ya so biasa mar masih sedikit excited. Taruhlah 3 bulan ngana begitu terus, ngana akan pasti yo. Setuju, setuju sih, mar, maksudnya kita ada tamang yang ada yang kita, yang lebih kita takutkan. Maksudnya, apa? Dia so sama yang Kak Felix bilang, takutnya dengan bilang begitu, di otak kan langsung menghindari, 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 menghindari. Dan boleh free sex yang maitua nanti pokoknya kawin, mar dia jajan. Ah, ada begitu, ada cerita begitu lagi. Ini komang serius. Yang penting tak nak kore tapi maitua. Ah, dia, itu no, orang salah mengerti begitu. Kan gila. Nah, jadi ada kita pe teman cowok, dia hampir putus deng dia pe istri sekarang waktu pacaran. Karena apa? Dia pe istri ketahuan dia baku bahugel, baku nae deng perempuan lain. Begitu dang. Waktu dia pe maitua tanya, dia bilang apa coba? Oh, kalau kita kwa, kita apa? Bilang, dia mengaku ke dia pe maitua kata dia nya mo, karena dia nya mo kore pa ngana. Maksudnya kita nya mo kore pa ngana. Nah, karena ngana kita maitua, jadi lebih baik kita deng orang lain. Itu kan maksudnya pemahaman yang tolol sekali, begitu dang. Harus sebagai solusinya apa? Sekarang sebagai ngana, Pi, sebagai bukan lagi Tante Pinkan. Sebagai Epi, apakah Epi pernah Pernah. Apa? Apapun ngana mo bilang, apapun ngana mo bilang pernah kita. Tapi sabar, solusinya, tadi kan tadi solusinya dulu. Karena kita kan cerita belum kelar tuh. Iya, iya. Kadang orang bingung begini. Depe solusi apa? Depe solusi apa supaya ngana jangan begitu? Ya jangan pacaran kalau ngana belum siap. Ngana musti mengerti dulu, kalau menurut kita ya, ngana musti paham betul-betul arti pacaran itu apa. Arti pacaran itu bukan karena ngana suka ada pacar, dengan ngana suka ada pacar atau ngana suka perempuan yang ngana suka. Itu bukan berarti ngana siap untuk berhubungan. Itu ngana hanya suka saja. Hal yang susah lagi. Iya, maksudnya sulit sekali dang untuk, tapi setidaknya nggak apa-apa. Maksudnya ngana mengerti toh? Mengampanyekan itu kan nggak apa-apa juga. Nggak apa-apa, begitu dang. Maksudnya ngana berpasangan itu menurut kita dang, ketika ngana so rasa siap untuk ambil tanggung jawab kasi hidup orang. Ya. Ah, kalau ngana so begitu, yang difokus ketika ngana pacaran, yang ngana pe fokus apa? Membangun masa depan. Jadi ngana so ada waktu untuk berpikir bahwa ngana so ada prioritas dengan prinsip yang mana ketika ngana pacaran, yang ngana pe fokus adalah kumpul doi for kaweng. Toh, selesai kumpul doi for kaweng, ngana siap rumah atau ngana siap kendaraan, siap bikin usaha for ngana pe maitua untuk keberlangsungan ngana deng ngana pe maitua pe hidup ke depan, begitu dang. Itu menurut kita dang, begitu. Akhirnya karena ngana sudah ada paten di ngana pe kepala begitu, sehingga ngana tidak berpikir lagi untuk, "Aduh, suka ini baku nae begini." Ya, tetap ada jalan keluar lain, no, yaitu bang, begitu dang. Gubi, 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 gubi. Gubi, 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 gubi. Tadi mau bilang apa? Ya, sebagai Epi, pernah menjalani atau memaknai Valentine seperti apa? So balupa. Pokoknya macam-macam. Intinya upaya mencari cinta, memahami cinta tuh dia. Sambil merespon yang ngoni dua pe pendapat tadi, soalnya kita kok lebih ke begini. Sebenarnya ndak apa-apa juga kalau ada orang bilang free sex, kita sih ndak masalah juga. Kita itu bebas lah. Apa? Oh, iya, terserah. Rupa dang, Iya, terserah rupa dang. Ada yang kita ada teman yang karena dia pe cara berpacaran seperti itu, seperti itu, seperti saya jelas. Jangan dianggap kasar ya, kita katakanlah Karena tidak ada bahasa lain. Se-old school itu. Sabar, karena Malah old school ini bagaimana? Itu tadi dang, berpacaran mar tanpa free sex sebelum menikah dan lain sebagainya. Yang begitulah. Malah dapa se tinggal atau dapa bahugal akang, Ya, bisa jadi, bisa jadi. Ada juga begitu, iya. Nah, Ada begitu. Baru ada lagi yang kalau dari pa ngana tadi bilang, sudah, jangan berpacaran kalau, duh, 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 asang sekali itu memang sama dengan hidup, sama dengan mencari cinta. Ngana pe bubu ini asang sekali. Kapas memang. Asam hidup. Baru dari pa ngana lagi ngana bilang soal tu makanya musti siap dan lain sebagainya. Pokoknya semua yang ngana bilang setuju semua kita. Cuman kan masalahnya begini, se le mo memahami le tu apa itu pake proses. Iya. Nah, tu pake proses tu dia tu dorang mo melalui lagi tu. Makanya dorang akan sering mengalami tu batu sandungan-batu sandungan seperti tadi. Seperti tadi. Sehingga dan macam-macam, itu hanya salah satu lah yang ekstrem toh. Maka kita pe maksud lebih kepada apa yang bisa torang share no ke kita bayangkan-bayangkan apa yang ta bisa, Sama dengan kita merujuk dari ngana bilang bahwa ada orang yang ketika ngana tidak kasih begitu ke ceweknya dang, atau ke cowoknya, ke cowoknya juga begitu dang, kong dikasih tinggal. Nah, makanya pentingnya ngana tahu apa yang ngana mau, Pi, kalau menurut kita ya. Jadi ngana, makanya kita bilang jangan ngana cari cewek atau cari apa, ngana cuma karena lihat dia gagah, ngana suka baku nae pa dia, begitu dang. Karena ada mungkin perempuan juga yang begitu, cuman beda dengan laki-laki. Begitu dang. Iya, makanya sudah punya orang-orang beda-beda lah. Kalau kita, kita nyanda bilang kita pe hubungan paling terbaik, cuman ya mudah-mudahan begitu, karena selama 1 tahun ini kita pacaran deng kita pe meto pun tidak ada rasa yang berkurang dari kita pe hati. Kita nyanda pernah bosan sekalipun deng dia. Kalau luar biasa. Nah, cerita-cerita ini yang perlu lebih diangkat lah. Bukan, kita tahu ndak kemarin tahantam tuh. Jadi tuh cerita-cerita begitu tuh ada di kiri kanan orang-orang jadi, oh, iyo, betul. Tapi tidak memungkiri bahwa laki-laki itu bangga toh begitu. Kita kalau ndak tamalu. Iya. Maksudnya kalau ta ndak bahagia, ta ndak buka dos tuh istilah tuh. Iya, iya, lama sekali istilah ini. Jadi kalau kita balik lagi, ulangi. Kita deng kita pe meto itu ngoni mo percaya deng nyanda. Torang itu jadi bukan karena rasa cinta. Torang itu jadi karena visi misi hidup. Depe visi misi deng kita bisa nyambung nyanda. Begitu dang. Kalau bisa nyambung tong jadi. Nah, setelah seiring tong jadi saling mengenal, makanya dari awal itu kita deng dia torang sepakat bahwa di awal ini tong musti kasi tong pe bisae. Jadi ngana lihat kita pe bisae ini, ngana bisa hidup nyanda deng kita pe bisae, bukan kita pe lebih ya. Kalau ngana oke dengan kita pe bisae ini, oke, silakan masuk dang. Nah, sembari itu torang mengenal. Oh, makanya begitu dang. Hubungan terbilang cepat kan? Iya, terbilang cepat karena memang tong terbuka dari awal bahwa kita maunya begini. Nah, kebetulan kita deng dia itu punya visi misi hidup yang sama. Jadi, nyak apa-apa ngana naik ni perahu ini, nanti kita yang bawa. Karena kan tujuan sama. Jadi, torang kan mempunyai tujuan yang sama, akhirnya di dalam bahtera itu, di dalam bahtera rumah tangga itu, tong pe kerja sama kompak. Kita bawa setir, ngana navigasi, ngana lihat mau ke arah mana. Begitu dang. Kan, tapi itu dibicarakan, itu treatmentnya. Iya, itu pasti kemudian disepakati oleh Iya, dengan pasangan juga. Iya, betul, begitu. Jadi jangan jadi ego juga, maksudnya, oh, kita mau rupa Felix. Oh, jadi kita mau begitu. Mau begini, kita mesti tunjuk tapi bisa ya begini, begini. Oh, ya, maksudnya, iya. Ndak. Ini kita bicara, makanya kita bilang bukan, kalau ngoni mau contoh silakan, mar nyanda juga nyak apa-apa, karena ini bukan hal yang paling betul begitu kan. Tapi intinya adalah betul orang bilang hubungan itu komunikasi. Jadi ketika ngana pertama kali kenal, jangan dulu ngana cepat-cepat mau jadi. Sedangkan ngana cepat-cepat mo jadi itu, ngana musti tau dulu ngana cepat-cepat mo jadi karena mo apa. Ada tujuannya harus. Oh, jangan. Jangan ngana cepat-cepat mo jadi karena ngana suka aja mo jadi deng dia. Itu salah itu. Aduh, so salah kita. Begitu. Salah kita. Salah kita. Tunggu, tunggu. Pantasan kita. Tunggu. Apa yang salah dari ini? Sudahlah. Mau jadi gabung di pembahasan. Janganlah, janganlah. Nah, ini udah agak ini untuk berbagi. Kok kita ada, aduh, nah, ini kan lagi pas. Do pa dia, deng dia lagi. Aduh, susah, aduh. Apa Epi pe salah di mana? Terlalu cepat. Terlalu cepat jadian. Karena mengikuti. Hei, nyari ki jadi. Hei. Oh, langsung. Nah, ya, ah. Nyari ki jadi. Tejo, eh, tejo, eh, tejo. Tembak jongkok. Iseng-iseng, iseng-iseng berhadiah, dang. Oh, iya, itu. Iya, iya. Tapi kan ndak apa-apa kalau ndak jadi kan apa yang Anda sesali? Ah, kira mo ba, mo. Hei, tunggu, terlalu cepat jadi maksudnya bagaimana? Jadi apanya? Baku nae, baku nae. Nah, ndak. Terlalu cepat, terlalu cepat mo. Ah, ta lebih spesifik deng agak sedikit serius, eh. Terlalu cepat dang ada gambaran jelas pa kita tu cinta itu mo begini. Kong sehingga pe kita mo mencari tu cinta, musti begitu rupa pa ta pe gambaran. Kalau ndak seperti ta pe gambaran yang ideal itu, bahwa harus ini komitmen apa, saling memahami, ini ndak tatang tang. Tanda memang mo jalani, berarti belum cinta itu. Padahal, terus kalau depe dang esensi yang bisa tong tarik dari Felix tadi, ya itu dibangun, dipelihara, Iya, iya, betul. Dipupuk, diproses, di itu. Iya, dipupuk. Karena maksudnya itu yang dong bilang, karena kalau mau cari kecocokan, nyanda ada yang cocok dalam dunia ini. Tong beda-beda semua, torang. Begitu dang. Kalau terjadi deng ta pe diri sandiri. Iya. Nikah deng ta pe diri sandiri. Jadi, makanya begitu. Dengan orang begini juga. Ada yang berpikir bahwa, oh, kita ketika ngana mo jadi, ngana musti memahami dan lain sebagainya. Mar, torang lupa step awal. Itu kan step kesekian. Yang awalnya adalah pengontrolan diri. Begitu dang. Ngana mampunya ndak ketika dia tidak jadi yang ngana mau, ngana mampunya ndak mengontrol ngana pe diri untuk tidak kasih tinggal pa dia, mar tetap didik pa dia, begitu dang. Wih, keren lagi. Itu pengontrolan diri toh itu toh. Ketika ngana so marah dengan depe tindakan, bagaimana ngana bisa jadi bijak di tengah-tengah ngana pe emosi lagi marah, begitu dang. Pengontrolan diri. Biasa orang kan kelepasan tuh, mo maki anjing ngana, babi ngana, padahal pasangan ini. Begitu dang. Iya. Ada orang yang awal, apalagi awal-awal ya, karena jatuh cinta itu memang laki-laki tolol memang. Jadi tolol. Jadi kayak macam, oh, hari-hari tentang dia, segalanya tentang dia. Jadi apa yang terlintas di ngana pe otak, itu yang selalu bikin ngana bahagia. Padahal lebih dari itu, coba tes ngana kontrol. Ah, jangan dulu kita terlalu terbuai. Kontrol. Kontrol. Iya. Silang tuh R. Jangan dulu kita terlalu terbuai, dang. Begitu, dang. Coba kita lebih rasional lagi. Oh, kita ada apa? Berarti memang maksud, kan lain kali yang orang boleh mau tanya secara konkret adalah, coba kakak, trik-trik for torang bisa lebih mengontrol tong pe nafsu, tong pe, depe letakkan di situ, iya, toh? Pasti. Lain kali kuat, haga dusunya tahang, makin lama makin naik, makin keras. Makin keras. Ah, bagaimana yang pengontrol? Salah satu itu ta bisa tarik tadi yang ana bilang. Pengontrol diri. Maksud, iya, mar bagaimana misalnya? Ada tuh fokus, toh, maksudnya ngana rupa ngana pe maksud, betul ndak ini? Coba koreksi, iya. Coba koreksi. Rupa da nga cari hal lain untuk dipikirkan bersama berdua dengan pasangan untuk ngoni pe fokus ada di situ, ngoni pe fokus ada di, ada apa ya? Di misalnya finansial kalau misalnya so mengarah ke situ. Kalau misalnya so mengarah ke hubungan dengan orang tua, sudah so mengarah ke situ atau so mengarah ke yang lebih. Mar, serius sekali kan kita? Terlihat serius sekali. Kiapa ngana bisa gagal? Aduh. Ah, ini kita putar dulu tuh lagu, betul, putar, betul. Putar, putar tuh lagu, oke, putar lagu. Lagu. Kasih. Tiga, dua, satu. Kadang memang kalau tong so terlalu belajar banyak soal cinta, malah jadi terlalu banyak, jadi terlalu banyak ketakutan, jadi terlalu banyak keraguan. Padahal torang nyanda mo tau-tau, langsung mo tau-tau amat nih cinta ini bagaimana. Kita berproses badekat perempuan gitu, lewat kita pelajari artikel-artikel cinta, diskusi dengan laki bini-laki bini yang sukses. Gila dong. Oh, nggak ada yang berhasil. Selamat, selamat. Jadi kalau kita sih, makanya, tung, ada tuh mau bilang, tung, ta mau bakunci sesuatu yang, ya, lupa. Pokoknya kita nyanda. Nah, putar ulang tuh lagu. Iya, coba ulang. Tung, tung. Apa kok? Sudah. Nanti coba dapat ingat. Ah, jadi kalau kita, tapi jawaban ada tentang itu, yaitu Begini, coy. Iya, tu fokus, no. Jadi fokus. Orang Tapi ngana karena dong pe pikiran di situ. Iya, dong pe pikiran di pasti, situ. Itu Dorang nya ada kerjaan yang for dong mo fokus akang. Jadinya dong pe pikiran tiap lia tu Jangankan belahan, bukan hanya ini, Pi, bukan tiap lia belahan, toh kita langsung real-real jo. Iya, iya. Kalau orang nya nda apa-apa di dalam depe hidup, aduh, parah sekali kan. Lia belahan, Sange, anjing. Toh, kita orang le akan begitu kalau di posisi yang sama. Torang mungkin kebetulan dapat karunia ada berkutat di kesenian atau usaha atau apa. Iya, betul, betul. Ada lah yang Atau bikin orang pekerjaan. sibuk. Tapi juga mungkin ada yang bilang begini lah, kalau rupa torang nyanda kerja le, kong nyanda apa, bagaimana cari kesibukan? Begitu dong. Adalah, kita yakin begitu. Semua orang pasti punya passion. Tapi begini, menurut kita, Apa dah? Kalau ada niat, pa ngana. Jadi kita dulu juga latihan, coy. Itu yang kita pernah cerita pa ngana. Mar serius ini, ini cerita serius. Jadi kita tuh selalu melatih kita pe diri untuk tidak kasih ego apa yang kita mau. Contoh, kita lapar, ta suka makan rage, ta ada doi mo beli rage. Mar kita makan yang lebih rendah dari itu, gorengan. Kita latih itu bertahun-tahun terus. Jadi ketika, hah? Untuk itu, untuk kita sadar bahwa tidak semuanya hal yang ngana mau itu ngana harus dapat. Begitu dong. Tidak semua hal yang ngana mau, torang mau, torang ngana harus dapat. Ya, karena Begitu dong. Torang mesti kritis terhadap tong pe diri. Iya, begitu dong. Karena ketika Sama deng tu pepatah PC itu dang tu, yang torang inginkan, yang torang inginkan belum tentu yang torang butuhkan. Butuhkan, ya, seperti itu kira-kira lah. Jadi kita bertahun-tahun melatih itu, melatih kita pe rasa mau, kita nyanda ini. Nih, akhirnya itu lama kita ada latih itu. Akhirnya kita sampai di suatu titik bahwa So nda makan babi. Masih dong, pemain. Masa nya makan babi? Boleh nda pake pemain? Oh iya. Nanti berikut torang mau pake tantangan jo ini. Sampai boleh, nya usah. Dari sekarang jo bagaimana? Takut kotor tu ini podcast ini, mau maki sana sini. Iya, betul, betul. Nah, jadi itu kan mau maki juga. Mau maki, mau maki terus. Ada cinta kan tuh. Nah, jadi kalau kita, lanjut, lanjut. Kalau kita lebih ke ngana melatih diri. Nggak tahu? Kita ini kan mangkage. Kita kan 2012 datang ke Manado. Nah, kita dari, pokoknya kita dari, kita dulu dari Papua. Datang ini kita, kerja kan? Datang. Nyanda, datang kuliah. Oh, kuliah. Di? Di sastra. Tidak usah ngana tanya-tanya begitu. Tong tiga sama sastra Inggris sama-sama. Unsrat. Viva la sastra Unsrat. Kayak space rupa kita kata nintau. Nintau, iya. Tidak usah. Padahal hari-hari di kantin. Jadi, nah, kita kan kaget lihat cewek-cewek Manado. Karena gaga-gaga. Kaget, kaget bagaimana itu? I, i, i. Nyanda, kita pe kaget begini. I, i, i. Semua kaget. Allah, Allah. Mar serius begitu. Mar semua memang ngana kaget. Semua kita kaget. Bang. Doh, semua kita kaget. Karena kita bilang, "Wih, gila." Maksudnya, kita sampai, kita ada kota yang ngana pe buang biji mata begini, pasti ada cewek gaga di sebelah. Ngana buang begini, ada le begitu dah. Maksudnya, Depe apa, depe kasar, deng cuma mo pi buang ludah mo dapa ada cewek gaga. Begitu dong. Wah, kita kong budo-budo, apa segala macam. Maksudnya, kita laki-laki dong, begitu dong. Oh, kita liar pokoknya, tapi pikiran liar dong. Maksudnya, kita pe kesangean itu liar begitu dong. Nggak apa-apa juga. Ya, memang naturalnya torang bagitu, toh. Iya. Nah, tapi sekian waktu berjalan kita hidup di sini, kita perhatikan, perhatikan, perhatikan. Akhirnya kita mampu mengontrol kita pe perasaan yang mana, ya, cewek cantik, ya, cewek cantik saja begitu dong. Nih, di semua cool sekali. Cantik. Biasa saja. Iya, iya, betul. Karena ya kita sadar juga, nggak mungkin tu cewek cantik mo suka pa kita. Jadi daripada kita berharap yang tidak pasti-pasti, tahu-tahu kita, "Cewek cantik biasa saja." Padahal dalam kita pe hati, "Oh Tuhan, keren sekali." Cantik biasa saja. Cantik biasa saja. Sampai rumah. Tadi, tadi tu, tadi tu, tadi. Nggak ditampa. Ditampa. Makan ditampa. Makan ditampa. Ya, begitu. Maksudnya itu dilatih. Maksudnya cuma itu kata proses, maksudnya beradaptasi. Beradaptasi. Oh, maksudnya karena kita rasa kalau begini, maksudnya kalau ngana mengikuti ngana pe nafsu, ngana akan ancor, coy. Pasti. Ngana mau ikut ngana pe nafsu apapun, nafsu seks, mau ikut nafsu duniawi, segala macam. Ngana ikut ngana pe nafsu suka ba minum hari-hari terus ba minum, ngana ancor. Ngana suka free sex tiap hari, ngana free sex, ancor juga ngana. Ngana begitu ngana so kerja juga, ngana kerja ngana berburu harta dengan ngana pe nafsu dunia, ngana suka banyak doi, banyak doi, banyak doi, belum sukses mampos, begitu dang. Karena ngana nya le pikir, ya sebenarnya yang kita dapat su cukup begitu dang. Ngana istirahat. Ada tu reels dang. Depe jokes begini. Dari kata jam apa? Jam 9 sampai jam, ya, dari jam 9, tek, tek, masih kata, teng, deng. Jam 10, teng, deng, masih Netflix. Masih Netflix. 11, 12, toh. Jam 1, tendeng, pe maso jam 3. Tuk, cetak, tuk. Tuk, oh, Pornhub, iya. Cetak, tuk, tuk. Iya. Itu dang, karena mungkin coba kwa ngoni. Iya. Kalau biar so depe jam, tetap stay. Iya, stay, itu, stay itu, di Netflix tuh. Itu yang memang susah. Karena itu keren, serius. Yang begitu itu lebih keren. Jangan anggap tu tus itu keren. Nah, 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 nah. Iya. Karena juga ada penelitian. Kita nggak mengerti itu, tus, tus. Ah, nyanda dong mengerti itu. Eh, so Nanti taputar, laki-laki. Taputar dari musik. Begitu dang. Jadi hal-hal begitu kita rasa butuh dipelajari begitu. Mar, yang kita, ini yang akhirnya dang, itu dari, nyanda, bukan itu. Maksudnya dari akhirnya kita, setelah kita melatih kita pe diri itu, hal positif yang tadi kita bilang. Ya. Kita itu bisa menghargai kita pe maitua tanpa kita buat-buat lagi. Ya, mo make tadi. Kita bisa menghargai kita pe maitua. Mo make, mo make. Sambung. Spasi. Kecuali kita lagi kita pe mai, maitua. Baru kita, ini kan bilang maitua gitu. Oke. Awas ya, pokoknya kita lia-lia orang dengar, mo make. Lia, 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 dengar. Mencatat. Nah, jadi begitu. Akhirnya catat. Kita nanti tong semua ada hukuman. Nanti tong semua ada hukuman kalau tiap mo make apa, se mati. Ya, jangan. Oh, gimana? Tiap mo make, sampai YouTube tiap mo make, tiap mo make, nantilah pikir. Sorry, sorry, lanjut, lanjut. Jadi, itu kita pe, apa tadi kita mo bilang? Kok suka tunjuk ini? Jejak gitu. Ngape? Jadi itu hasil dari kita pe latihan tadi, depe, hasil dari kita pe latihan tadi adalah kita tidak lagi menghargai maitua tanpa dibuat-buat, dengan dibuat-buat. Karena adanya ndak begitu. Karena ngana lihat yang harusnya benar itu menghargai maitua begini, ngana beking. Padahal ngana belum mampu beking itu. Nih, coba kok dari tadi ngana bilang, bagaimana, Kak? Begini. Kamari itu yang keren. Ngana kan pernah dengar di quotes di mana-mana, oh, wanita itu harus dihargai, harus dikasihi, jangan kasar dengan wanita, jangan segala macam. Ngana tahu itu bagus, itu betul, dan yang dorang bilang itu betul. Mar ngana juga sadar bahwa ngana belum mampu beking itu. Kan ada orang-orang begitu. Begitu kan. Dong tahu maksudnya bahugel itu salah. Dong nya ada orang bahugel kong rasa itu benar. Mar balik lagi rupa tu tadi ta bilang, semua balik ke ada yang nafsu, ada yang memang karena, ya karena faktor-faktor X lah. Iya, nyanda, maksudnya ini kita bilang, kita ada dapat hasil dari apa yang kita bikin latihan itu, yang kita dapat adalah begini. Akhirnya kita tidak bahugel itu bukan lagi karena kita takut menyakiti kita pe maitua. Jadi karena kita Ganggu sekali. Kenapa nggak mau begini, Pak? Orang dapat cerita. Langsung jadi jadi apa, mukbang? Jadi kita bukan karena tidak menghargai apa, maksudnya kita bukan karena kita tidak bahugel itu bukan karena lagi kita takut kita pe maitua marah atau kita rasa itu. Karena memang pada dasarnya kita tahu apa yang harus kita beking karena kita sayang ta pe maitua. Begitu dang. Kong ngana memang so sampe di level yang ngana rasa tu ninja ini malah ini tu jalan ninja yang keren. Itu, oh, pasti, coy. Yang baik. Karena begini, maksudnya, hidup free sex itu pernah. Hidup miskin, oh, pasti. Kita gila tapi hidup free sex, memang. Kita gigolo, kita jual parampuang, kita. Anda pernah berbisnis itu? Oh, kita pernah jadi germo. Masih ada depe, dong pe kontak-kontak masih ada? Sudah ada, sudah ada. Ya. Dan puji Tuhan, tapi teman-teman itu mulai so bertobat lagi semua. Jadi, apa tadi kita bilang, Epi? Bangsat, pe mai talupa lagi apa? Duh, so banyak, Epi, mo banyak. Sampe di Iya, ini kalau dapat coret satu muka itang gitu. Sampe di tino orang. Makanya kita permainan ini kok kita yang soe. Tapi mulu kok yang memakai nya bacarita kita berarti. Jadi itu no, maksudnya kita bikin segala sesuatu kita paham depe maksud apa. Tapi depe maksud tidak bisa kita bahasakan karena melalui latihan yang kita bilang tadi, kita memaknai lebih dalam itu akhirnya kita bingung mau kasih tahu dengan kata-kata apa. Yang jelas kita paham no, begitu. Ada kan yang bilang bahwa makna Valentine terjadi pergeseran makna tuh. Iya. Ada begitu banyak yang bilang. Makasih ya. Misalnya, apa terus? Misalnya, bagus sekali bridging. Misalnya, apa? Orang tua, orang tua. Misalnya orang yang lebih tua, jauh gitu dang, kong dia bilang, "Oh, dulu Valentine itu nya begini, nya begini, nya ndak begini." Hey, bagi kita tidak. Ada mungkin begitu, terasa ada. Mungkin. Cuman tidak terekspos sama dengan sekarang saja, begitu dang. Deng belum semasif ini, no? Iyo, iyo, iyo. Itu pasti ada, cuman ya, pasti ada. Nah, mungkin, emang zaman dulu, zaman tong pe orang tua pe lebe tua, le nya ada orang lahir di luar nikah, so? Ada pastilah. Ada lah. Ya mungkin ada, ada. Karena apa? Teman-teman, kalian yang lahir di bulan Desember, apakah Felix? Ingat, siapa tahu Anda korban Valentine. Itu tidak ada hubungannya dengan Ada hubungannya itu. Natal. Ada hubungan itu ya. Hei, tidak ada hubungannya dengan Natal. Nah, tidak. Nah, itu, nah, itu astaga. Bagus ya, bagus ya. Bagus ya, tapi kalau mau dianggap serius nggak apa-apa dong. Apa-apa, itu jadi bahan overthinking. Ah, tapi kita mau lebih dorong lagi, itu misalnya deh, kita juga resah kwa dengan orang-orang yang, apalagi orang-orang yang berlabelkan agama, yang selalu bilang bahwa, "Ah, orang hamil di luar nikah lia, dong pe keluarga ancor dorang." Oh, nda. Dong pe keluarga tidak akan diberkati. Jangan leka, jangan leka tu bagitu. Oh, ngana tidak akan diberkati ngana pe pernikahan gara-gara hamil di luar nikah. Kita banyak kasus orang hamil di luar nikah kaya, bahkan lebih kaya dengan orang yang nikah. Itu kan lebih lagi kaya. Nikah, iya, kaya, begitu dah maksudnya. Kalau orang nilai cuma dari berkat, ya, karena, oh, karena tidak akan diberkati karena bikin dosa. Buktinya juga pengedar-pengedar narkoba di Itali lebih kaya-kaya dari orang yang jaga masuk-masuk gereja di sini, begitu dong. Intinya nggak pernah tertutup kesempatan lah untuk Iya, cuman maksudnya begini, tetap kalau menurut kita, hal begitu tetap salah. Kita nggak bisa benarkan bahwa itu hal benar juga. Tidak keren. Yang tidak salah, keren. Jangan memposisikan dia salah dong. Karena yang salah bukan dia tuh, bukan dia, bukan karena dia terlahir begitu kemudian dia salah. Oh iya, nyanda, nyanda. Cuman maksudnya begini, adalah free sex-nya itu, kita tidak bisa membenarkan itu karena itu lebih menyusahkan ke ngoni pe diri begitu dah. Sama tadi yang kita bilang, maksudnya kalau ngana tidak hamil di luar nikah itu, ngana bisa tata pelan-pelan dan ngana tidak akan kesulitan. Contoh dang, ngana tabung doi, ngana kaweng. Setelah kaweng, ngana kerja dulu, ngana tabung doi lagi supaya ngana pe anak lahir, ngana ada doi, ngana bisa kasih sekolah, ngana beli rumah dan lain sebagainya lah. Ngana pe hidup tertata begitu dang. Ngana pe hidup akan tertata begitu dang. Kalau begitu kan maksudnya ngana menjalani semuanya satu per satu dang. Tapi kalau ngana belum kerja, kong tiba-tiba ngana so hamil di luar nikah, begitu dang, ngana tu masalah seakan-akan tatumpuk, di mana ngana harus cari kerja, ngana harus membiayai ngana pe istri melahirkan, setelah itu ngana harus berpikir bahwa ngana kasih makan ngana pe anak istri, yang harusnya ngana bisa lewati step by step dang, ngana dapat satu kali. Itu yang bikin susah torang begitu dang. Makanya kita tidak membenarkan ngana untuk free sex karena Tapi bukan berarti juga so kerja kong, maksudnya so sampai di titik kerja kong habis itu free sex juga. Iya, betul juga. Karena ada juga orang, oh, kalau ada yang bilang begini, "Oh, kalau kita kan orang kaya, kita ada doi ya, kita free sex saja bebas," begitu dang. Ya, sebenarnya depe kurang lebih dan depe buruk baik itu kita serahkan kembali lah begitu dang. Tapi kalau menurut kita, kita nya akan bikin itu. Ya. Mo highlight kwa ini depe dang, bahwa itu semua tidak baik, tapi itu memang torang percaya juga kalau ada yang apa, hubungan berpasangannya ada depe banyak masalah, itulah depe proses juga dang. Depe proses juga. Tapi bukan mau menganggap keren segala macam, Nda, segala macam kebiasaan-kebiasaan buruk itu. Begitu. Maksudnya Intinya bukan juga karena ini Valentine kemudian torang lebih mengarah ke free sex dan segala macam. Cuman torang hanya merespon kebanyakan yang terjadi. Iya, ini kan itu bercerita tapi pengalaman saja, begitu dang. Dan hal-hal Nyanda stok kebanyakan yang terjadi di dunia, hal-hal kebanyakan terdekat yang terjadi pa torang. Iya, setidaknya di sekitar pa torang. Ah, begitu. Siapa tahu kalau di belahan dunia lain dong pe masalah bukan free sex, tapi lain. Iya, toh, mungkin, lain. Mungkin, Pa torang Bahkan bisa kayaknya jadi begitu. So nda ada seks lagi di negara itu. Astaga. Ya, di Jepang kan begitu. Di Jepang kan. Misalnya kan. Oh iyo, iyo. Di Jepang kan kelahiran, angka kelahiran rendah sekali. Kelahiran. Ada kata berapa 9 juta rumah kah so tidak ada di Bahkan kalau di Jepang, setahu kita, kalau kak misalnya atau siapapun laki-laki menikah dengan dong pe anak perempuan, disupport pemerintah toh? Bahkan depe perempuan itu yang apa, yang kasih doi, yang biayai. Banyak lah pokoknya kalau di belahan-belahan dunia laeng, laeng dang depe. Kuy, OTW Jepang tuh semua. Eh, ada penerbangan langsung sekarang dari Manado ke Jepang, pas gitu. Kita by the way, kalau kita kalau mau ke Jepang, dua seharusnya so nda ke sana lah. Heh, kalau mau ke Jepang, kalau mau ke Jepang laeng. Itu for laeng. Ada tujuan laeng lah kita. Oh iya, kan. Iya, iya, kita kan naked director gitu. Ada di dokumenter. Oke, iya, ada di film ini, gara-gara itu loh kita bawa ini. Iya, iya. Nah, sekarang pesan-pesannya apa yang mesti ngoni dapat sebenarnya, guys? Aduh, ta belum dapat. Apa yang itu pesan-pesan? Jadi kalau dari kita, ini sebagai closing statement juga begitu dang. Jangan mencuri atau jangan colo. Eh, apa gimana ya? Apa? Intinya adalah sebenarnya kasih sayang itu menurut kita adalah yang terbesar dari kasih sayang itu adalah memegang tanggung jawab. Itu kasih sayang. Karena ketika ngana berani menyayangi orang, ngana juga harus berani bertanggung jawab dalam konteks hubungan nih, hubungan pasangan dang. Begitu dang. Kalau ngana bisa bertanggung jawab, memang kan tuh ada naik turunnya dalam pertanggungjawaban itu, begitu. Maksudnya ngana akan, tidak ada orang yang mulus-mulus juga berhubungan. Ya, ya, ya. Tapi kalau, insya Allah dang, kalau ngana bertanggung jawab, ngana bisa lalui semuanya. Karena ketika orang bertanggung jawab, dia tahu prioritas apa yang dia bikin, yang harus dia bertanggung jawab begitu. Apalagi terhadap pasangan, bisa-bisa mungkin ada anak dan lain sebagainya. Nah, yang kedua, untuk orang-orang yang sudah terlanjur free sex dan hamil di luar nikah dan punya keluarga dan lain sebagainya. Belum terlambat. Belum terlambat, gitu dong. Belum terlambat. Belum terlambat dalam artian begini, memang betul kata mungkin ada orang yang jaga bacarita pa ngoni. Mungkin ada orang yang menghakimi pa ngoni karena ngoni pe kesalahan apa, ngoni pe kesalahan yang ngoni bekeng itu. Cuman jangan berkecil hati. Karena di saat ngoni ada niat untuk merubah ngoni pe nasib, untuk bertanggung jawab kepada istri dan anak ke depannya untuk menjadi lebih baik, pasti akan selalu ada jalan. Apapun ngana pe latar belakang, masa depan itu tidak tergantung dengan ngana pe latar belakang atau masa lalu. Nyanda, selama ngana ingin berubah dan mau cari jalan lebih baik untuk kehidupan ekonomi yang lebih baik atau martabat nama yang lebih baik, tetap akan ada depe jalan. Jadi berjalan lurus, tetap berdoa, bertanggung jawab dan berjuang. Sisanya kasih biar Tuhan yang urus. Selesai. Kelar. Berjalan dengan niat. Amin. Amin. Atau kita dulu. Untuk kalian-kalian yang merasa apa ya, sampai hari ini, kalau kita kan, kalau kita berpikirnya begitu dang, maksudnya kita juga pernah terjebak dalam, kita ingin sekali mendeskripsikan cinta itu dang, apalagi Valentine segala macam. Tapi mungkin jangan-jangan depe jawaban adalah dengan torang berhenti bertanya apa itu cinta. Begitu. Iya, begitu. Kadang-kadang kan cinta itu bukan dipertanyakan, tapi dirasakan. Dirasakan. Iya, itu dia. Epip, kita passing, mau babersin no. Mau bacarita, mau gatal sih. Ya, intinya kita selalu kalau begini mau belajar gimana supaya ndak terlalu panjang. Kita mau berhenti mau menganggap cinta ini sebagai sebuah objek, kwa. Betul, betul. Sebagai, kalau mau anggap dia ini objek, misalnya, oh, cinta adalah A, B, C. Seks. Cinta adalah ngana A. Atau torang musti A, B, C, D, E. Nyanda, pe dang, pe idealis skali dang tu cinta itu. Harus begini dang. Itu keren itu. Pe paten bagini dang. Jadi objek, torang biking ni cinta ini objek, bukang dang sesuatu yang, ya, mohon maaf, subjek. Ya, tapi maksud, bisa jadi tapi maksud, subjek. Tapi maksud ya, mohon maaf, dia agak abstrak. Iya. Bahwa karena orang, setiap orang mempunyai definisi cinta beda-beda. Tidak ada definisi cinta yang benar masalahnya. Ada cinta itu kalau di binatang-binatang misalnya saling melindungi. Itu cinta pe luas sekali, melindungi, saling membantu, berkorban. Seks tentu termasuk misalnya salah satu bagian kecil dari depe kebutuhan biologis, dan lain sebagainya. Semua ada benang merahnya. Semua katu ada hubungan. Mar karena orang-orang torang menganggap ini sebagai objek, kong sampe so ada depe teori, ada kelas cinta, iya, betul, betul sih. Ada depe kajian. Cinta yang baik dan benar. Padahal, iya, betul juga, betul. Maksudnya proses juga semua akan melalui, torang semua akan melalui torang pe jatuh bangun dalam hidup ini cinta. Tapi hidup ini adalah perjalanan cinta, perjalanan kasihnya torang di dunia ini. Sehingga semua le tong pe masalah, artinya bukan torang akan mo bilang le mana yang benar, mana yang salah, teman-teman bisa mengartikan sendiri pake definisi masing-masing. Yang satu kalimat jo kita musti kasih satu kalimat katu yang jangan terlalu abstrak. Itu, ta ulangi sekali lagi. Torang jangan menganggap cinta sebagai objek, torang, apa ya, depe bahasa yang lebih keren. Torang anggap cinta ini sebagai apa ya? Tong pe diri, atau apa ya? Cinta adalah kehidupan. Luas, se luas, se abstrak. Torang supaya dong bingung. Mungkin ya. Supaya dong bingung. Kasih lupa bagi. Mengkotakkan cinta dan begitu. Jangan mengotak-ngotakkan cinta. Yang kotak-kotak cuma babi tore. Babi yang telah terkotak-kotak, namun berwarna merah. Babi tore itu lezat sekali. Babi yang telah terkotak-kotak. Itu saja mungkin, teman-teman. Mohon maaf tadi kita Babi tore. Itu gimmick. Mungkin terlalu vulgar. Terima kasih, Koko. Itu refleksi lah. Sharing dari ngoni dua le sangat-sangat menarik. Mungkin Terima kasih sudah menjadi bintang tamu. Bintang tamu dadakan, gitu. Dadakan. Thank you, thank you so. Dengan gimmick-gimmick yang menggairahkan. Oke. Dong lia putih bakado ini. Oke, mungkin begitu saja apa yang torang bisa bahas malam ini. Mudah-mudahan ngoni mendapatkan hal-hal yang baik dari podcast ini. Minimal ngoni terhibur. Deng terhibur. Doh, doh, doh. Oke, begitu ya. Saya Felix Sandaria. Saya Epi. Saya Koko. Bye. Bye. Thank you.